4 wiatry. Żele ciedes na kaszebach 4 stolemi. Byle to rodzony braceni, ale se nijak nie mogły pogodzić. Czy jeden na drugiego se głężył, to oni dosyć muchele i wszystko, co ima zawedzelo, se przewrecelo. Z budynków zrywele słomiane daci, w lesie wyrywele z korzeniami wieldzie dziewięta i na dargach łeni przewrycewali ledze. Na młeżu w cyk bele szore. Tak być nie młeże, rzekł Błerowc. Czej niż też i tak dali mnę robić, to wnet ni żadnych dziewiętów ku elnaju niemdze. Tak być nie młeże, rzekł Grzenia. Czej tiż też i remceją, tej nikt aż kac nie młeże. Tak być nie może, rzekła Pólnica. Tiż też nie każe niszczą wszystko, co na płelach rosce. Tak być nie młeże, rzekł Klabatnik. I oni mogą nadążać ostrzegać marynów przed niebezpieką, czej niż też nie pocejsze dosyć dmuchają. Pólnica, Błerowc, Grzenia i Klabatnik przeszły do 4 bracynów i ima rzekł. Żele własy płegedzec nie może ta, to biej ta kłeżdy w swoja starna, jak nadali łodce. Stolem i 4 zdziele nase, tejsa łodzakowali i kłeżdy szedł w swoja starna. Jeden wziął kłuter i dopłynął do Szwedów. To był nordowy wiatr. Dredzi szedł, aż doszedł do Czechów. To był południowy wiatr. Trzeci zaszedł do Niemców. To był zachłodny wiatr. 4 zaszedł nydali, aż do Rusków. To był wschodni wiatr. I tam łoni są wszyscy do dnia. Jednak tak baro łoni sa nie głeżą nasy jak czedes. Błe są daleko łodce.